Malei fua maia I whanunga o le asfau I le alofa ma le anga le lei o le atua. Ai o maia se o tātou tāpua I le atua. Le au soe ao I mātou sai o mātou loto le manatu o le aoti nenei mātou whātua tua I a te I mātou. Ai a whātua tua I le atua na te toe whātuina e uoti. Le na lawe I mai I a te I mātou ai le oti e matua leanga. O le alawe I mai foi o mātou whamoe moe foi I a te ia. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Nganga pa ia e lo mātou whisoa ni sili. E anga tonu ina ai le whatau waa o I mātou I o lumai le nei Tapuaiga. Ma nawa maia I o mātou loto, ma Samoa ma lau kerisiano I le nei Taeao. Ina I mawhai o na mātou awatu o le nei lava sauninga I le vi inga o lau fia. E ala I lau whatasi mai, ma futa maia mo I mātou. Ia I ume uma I le fasilina o le vi inga o lau suafa. Ono Iesu keriso lo na suafa ua mātou talo atuai. Amen. O le whaitawina o le fionga pa ia le atua. O le tusi filifilia mo le nei aso, mo mai lea ile, tusi e lua Paulo ia Korinito, I lona mta upo e lua, al whai upo e sifuru mal wha, e whangata I le sifuru mal fitu o te whaitawina. O le tusi e lua Paulo ia Korinito, I lona mta upo e lua, al whai upo e sifuru mal wha, e whangata I le sifuru mal fitu. Whafunga maia ia fionga pa ia le atua. O whaftai le atua o le o mātou manu maloa I pea lava, o no keriso. O le o mātou whaali atua I foi inu uma le manongi o le mata upu ia te ia. A wā o le nanamu I mātou ia keriso I le atua I e o whaolaina, a toa mai o malaia. O le manongi o le oti e o I le oti I nisi, a o le manongi o le ola e o I le ola I nisi. Po ai foi se tusa manei mea. O wā I mātou nei, e le pei o le tō tele o e wha filongia le a fionga a le atua. A o mātou tautala tala atu mai le loto le lei, mai le atua foi. O I luma o le atua, o I mātou ua ia keriso. Whamanuia tele mai le atua, e ala ilu tātou whaitau mo whalongo ia nā fionga pa ia. Ia tū mau atu pēr ia te ia, lona lava vi inga. Nei se ia o I le whāwawang. Ia maria ia toi upolo ngutu ma mawhau whaunga o lau loto, le ali ia lau papa. Ma le na te tongi o lai nāu. Le launga le sofa malu le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Le amaul matua ma le tusi na whaitawina, tusi whaitau le nei lawaso. Le tusi e lua Paulo ia Korinito e lona tau po e lua, a ua whiriwhiria le whaiupo e sifuru ma le wha. Ua whawhetai le atua o le o mātou manu maloa I pea lava o no keriso. O le o mātou whaali atu ai foi ino uma le manongi o le mata upu I a te ia. O le manatu au au le vai aso le nei, le whasinonga le tus whaitau aso. O le atua o whamawhana whananga uma ma le alofa muti muti vale.
the God of all comfort and mercy. Ale au tū lava o le aso le nei, le whasinonga le tus whaita waso lo whapea mai. E te manongi pei o Yesu. E te manongi pei o Yesu. Do you smell like Jesus? E tāua tele le manongi. A wai loa ai mea tāua e lua. E loa ai le mea o le lei pea, ma le mea uleanga. E loa ai le mea o lo ola, ma le mea uoti, ma le mea uamate. E loa fo i le manongi, le mea o lo taua o ngā ina pea, ma le mea watu tau na la fuai. A whamele au tua le asole nei, e te manongi pei o Yesu. Do you smell like Jesus? O le fasili. Ale manongi o Yesu. A oi foi seisi ua, na whalongo, manino lava i le manongi o Yesu, i lona whātuatu. O le tangu whai atu o le apostolo Paulo i le Kalesia e Korinito. Ai maise a o le Korinito le nei e lua o le tusi. O lo ia whamatala au ili ai, le te leo whainga tā ma puapua ngā na whengai maia, i lana ngā luenga tā lai le tala le lei. E mai ia, a o i mātou foi, na mātou manatu, i o mātou loto a oti. O na ole mori mau i le tala le lei. Ua fia ni ei, malanga, e a whātia le wasa. O whawhia na lafo i le whali pui pui, na sasa ina, maanga leanga ina. Mori mau le apostolo. O lona soifua tala le lei ia Yesu. E matua ngaonga o na whaingata. E tele ona lui tau, a waia wha manino i le vaenga lea. O ai lava le tangata, e pua ngā o no le suafa o Keriso, malana mori mau le tala le lei ia Yesu. O le tangata nana te langona, i lona punga Yesu, le manongi o Yesu manu malo. Le Yesu lea whai mai ai tātou, tātou te whatalo whātu i le suafa manu malo Yesu Keriso, le ao lana e Kalesia. Le anga o le manu malo le whai mai Paulo. O au foi leo toiola, au Keriso ola i tonu i a Taeao. Le tangata onga o na whainga tā, o lana ngā luenga o le tala le lei. A le anga wana namu ilo na isu, le manu malo Keriso na ia au nai. E ala lea, ile sora muli ai. Ile e whawai ngō fie ai, a e nau pea e whaawau le tala le lei. Ile ngata o e wa whaola ina. E whapea fo i ai la tau, o lo o malaia e fia whaola ina. Le winga lea o le, whaiupo e sfuruma le lima. Lea whai mai ai. A wā o le na namu i mātou ia Keriso, i le atua i e o whaaloina, a toa mai o malaia. O le manongi i manu malo Keriso, e matua whaoloina i le tangata whātua tua wana i lo le atua. A e o fo i le tangata na te le i lo le atua o nofo i le malaia. A o i na namu le mangoni lea. Na te maua le ola. E whai mai le apostolo. O wā, o le manongi lea, mo i la tau, o loo i le ola, e o atu i le ola, o e fo i le oti, e o i le oti, pe a la tau le talia. Le na namu ma le manongi le lei, o le manu malo Keriso. Whiau leo le tala le lei. E pei wato e whamanatu atu e le apostolo, e onga ti ngā, o le tangata tā lai o le tala le lei. Ai o le namu ana mauti noa, ma le manongi manu malo Keriso, lea whai mai ai ia. O whawhetai lea tua, o le o mātou manu malo ai pia lava o no Keriso. O le o mātou whaali atu ai foi, inu uma le manongi, o le mata upo i a te ia. Tau tino lava le apostolo, o i lātou uma o e, tala i atu le tala le lei ma le whamaoni, o lātou langona le lei, le na namu o le manongi manu malo, o le tangata i le atua i a Keriso.
E manu malo le foi na whaalia atoa le o langa o Yesu Keriso. Manongi lea ile i mawhaia le sa tauro ma le tuunga mau. Ana toe tu manu malo. Me le fai mai Paulo e na namu ile isu al tangata ua whaolaina o wai whaatua tua. A eo a ile whaalongo foi al tangata na te le ilo le tua. E le manongi le ola. Le funga mai o la au le Taeao. Na te au mai le manongi e whaailoa mai ai o le aso fou wa au lia. Ma le maota nā mu oli na te au mai le langona ma le manongi tātou te iloa ai ua iai le whaano noa i lea mea ma lea mea. E ai tātou. E mai le fisiri o le aso. E te manongi pe o Yesu. Manongi o Yesu le manongi manu malo i whaingatā malu i tau o le ngā luenga. Lea whai mai Paulo, ua mātou whaali atu pēa, lea lava manongi le ke riso manu malo, ia i lato uma, o e ua mātou tā lai atu iai. Ina ia a whai o e ua whaolaina, sanga whaolaina pēa. A whai o e waile malaia, e te tau o na latou langona le na namu lea o le manongi, o le ke riso manu malo. I le solo muli ai, i o tātou wala au ina uma. Tau lea Samoa o le nei aso. O sauni atu mo tiute ma whaiva ma wala au ina o le nei aso. E mai le fasili. Manongi oe pe o Yesu. E te manongi ea pe o Yesu. Le Yesu manu malo. Le Yesu toe tu. Le Yesu na te whatia mea uma o le ola. A oina tu mau le manongi lea. I le ponga isu o le tangata whatua tua. Le toe solo muli. O na maua lea o se ainga le lei. O se nuu. O se malo mani e kale sia. Ua whaolaina i le na namu o keriso manu malo. Manuia whaiva ma tiute o le nei aso. I le alofa o le atua. Tu maupea ia te ia lona vi inga. Nei se iao i le whawawang. Amen. Tātou pese, ni pese se lau luas fulwha.
Se o tātou te tālo, tātou ifo ma te tālo I le atua. Le atua sirisiri e se lo mātou tama. Le atua lava oe o le alofa ma le alofa muti muti vale. Ua tea le pongi sa ua o mai le malamalama o le asofo. O sopoloa foi le malanga o le pongi sa I whaingata. Ina wala whai manuia lau whanau I le Taeao fau I lo walofa. Le ala leo mātou ngana whaitolo inai le vi inga o la uwhi. Ma mātou o atu ai e whafoi atu le whawhitai ma le whamanu I lo walofa tele mo Samoa ma ona tangata. E le ngata I Samoa I le lau whanua e whapea foi tu le manu e fia o le lalolangi. Ma lau au whatua tua umalau. Ia whawhitai I lo walofa. O au tō whinga ma lo wala uina. O lo so sia ma lo tamau ainga. O au whamanuianga e tele I a Samoa. I ona ele ma ona whanua o lona ngātai whale. O nā tu maunga ma vai tawhe. O lona sio mianga ma mea umaua e o foina. O tausi ai le soifua ma le ola o lo mātou nei atu no upeni. Whaafitai foi le manuia o mātou ainga o nuu ma lautala le lei. O le malo ma whalapo pitonga umauanga le lei mo Samoa. Whaafitai lo alofa whaapale pale. Wai le tu una foi mātou I o mātou inga whaingata. Wai anga le lei I a Samoa I le nei aso fau ua mātou wauli. Ia whaafitai le atu. Aftai ona o au tā leni ma to mai ese o anga waa. Ma so se wala uina ue to tofi I ai. E o lava I o mātou tama whanau a ngā rurua I so se ta wha. Whaafetai le atu. E foi ala whai mai lava nisi lo I mata malingi ma whanoa noanga. O iei foi nisi I le mautonu o no mea tutupu I le soifua ma le ola. O mai ma whaingata. O le malo ia mea I le anga le lei whaasoa o la uwhi. Ia whaafitai lau tuspa ia ma lo wanganga ma lau whaaola tangatele. Mai se foi, o le nei ala ata ua whai maala e whaailo ai lau whina ngalo whasala lau ina. Mo Samoa, ma ona tangata ma lau tala le lei. Ia foi arevi inga I la uwhi o lo mātou atu. O mātou o atu ma le loto maulalo e te sila fia I mātou. E se I mātou, o mātou tangata, whamaolulunga ma whasau sili, e le whamaoni to whinga ma wala uina, e ngalo ia I mātou laua fio I tu aso solo le lei. Na mātou whamuamua laua fio I mātou upu, e ngalo ia Samoa le atua, se I vanga nā uo I mātou I tu aso whaingata. Ona mātou manatua lea, ona mātou te tālo lea li ie. Pale mai molo watu nuu, mai mātou o malawa. A whai foi o mātou soli au tū la whono. Ia e whamangalo I mātou. Lea tua whaafonga te tālo e. Lea ia stasi nā lau fio e manu maloa I mātou. Sa salai le na namu o ke riso manu malo I o mātou loto. Ma mātou whamaro losi ai e atia e a inga manu o le malo ma lau tala le lei. Mātou wala au I alofa, le nei aso I ona whaiva mo on tiute ma ona ngā luenga. Le tai ma le uta, oi o le a whangota le ngātai whale. Whanau le atu ma le foi mai a o onga, o tiute ma whaiva ese o whenga iai ma so o se Samoa, o mātou te tālo. Ia iailo wanga le lei, whama malu o wa ao I lunga o Samoa. A pele o mātou tamama tina mātutua o tausia I tutonu a inga ma so se mea. Alo whangia le toto o Samoa o salala wai. Alo whangia le whainga malo ina ia tia e whatasi ma la uwhia. Ia tau mamaoni malamani whainga tā isi o mātou atu nuu. E whola wia I mātou I loa lofa. O mātou te tālo tātou ma oele nei la waso. Ia I umea uma I le vi inga o la uwhia. A o mailo whina ngalo e ala iau tuspa ia.
ina ia o la whātua Samoa i o luma. Ia la mātou te tālo, o ai o whia maua lau soani pai atu ia, ai o whanau noa whamaiselo wa nganga. O ai o le mautonu fua i le whamoe moe mauti noa. Tausi ma leo leo, o mātou ainga, o whanau, ai maise o Samoa o mai so se ta wha. Ia o atu iai le anga le lei. Nuia fo i lātou walo tala i lau tala le lei so se toni mana. Ia o mātou te tālo ia le tu. A tasi ai ma le ano noa ai o manao o Samoa i o luma. Whai alo fina ngano. Awa lava i mātou. Aal manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le alo whai sili o Yesu Keriso ma le maftanga i le motu sia ma le anganga pa i. Tu mo mai lea i o mātou lunga o Samoa ma le lalolangi uma. Nei se iao il whawa vau lava. Amen.